bolong halungni mukiting thakiting phalui jai tongnai takhuk Debrat Bahadur Molsom langma chonani nangkha lai thangnai sal 4 September 2024 Commodore Malkhung bai ekshede nungui 10 jonani bisingo sak derajak bini belaikhini serious ni bisingtui jibi sakham nogo rohorjakmani refer aboni nokha salni yagulo no bini langma chonani nangkha Debrat Bahadur Molsomni obahanyo bini langma chomani bisingtui nogo tubuoi kasto khlainani chengjakha obahanyo kwrwi nukung asai phaiui mukiting thakiting kholui jai tongjajanai Debrat Bahadur Molsom nukungni bisingtui bebakno kha dulaijak hai goba kha kamlaijak mokhni muktui yorjak koktuma o saimanka kila thum kamini amchaini Debrat ni Kuban ni ko kulang